Хөрмәтле Мөхәммәт Усман улы, һеҙҙе оло байрамығыҙ, 70 йәш тулыуығыҙ арҡанлы ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Һеҙгә оҙон ғүмер, һаулыҡ, шатлыҡ, ҡыуаныстар теләп, оло хөрмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Юбилярыбыҙҙы ҡотлар өсөн сәхнәбеҙ түренә Башҡортостан Республикаһының мәҙәниәт министры урынбаҫары Рәнис Рәис улы Алтынбаевты саҡырабыҙ. Рәхим. Хәйерле көн, хөрмәтле яҡташтар, белореттар, хөрмәтле беҙҙең юбиляр Мөхәммәт Усман улы. Рөхсәт итегеҙ миңә Башҡортостан Республикаһының Мәҙәниәт министрлығы исеменән, Башҡортостан Республикаһының Юлай Ағай районы барлыҡ ҡурайсылар исеменән, сөнки ысынлап та мына ысын күңелдән һеҙҙең ошо күркәм юбилей ҡотлап үтергә. Ә иң алдан рөхсәт итегеҙ Башҡортостан Республикаһының хөкүмәт исеменән сәләмләү адресы күрһәтергә. Хөрмәтле Мөхәммәт Усман улы, Башҡортостан Республика хөкүмәте исеменән һәм үҙемдең исемдән һеҙҙе оло байрамығыҙ, 70 йәшлек юбилейығыҙ менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайым. Бәрәкәтле Белорет районы республикабыҙҙа бик күп талантлы сәнғәт әһелдәрен бүләк итте. Халҡыбыҙҙың мәҙәни донъяһында үҙ-үҙенә ҡалдырған ир уҙамандар күп, шулар рәтендә һеҙҙең дә исемегеҙ булыуы мәртәбәле. Беҙ һеҙҙе халыҡ ижады нескәлектәрен белеүсе оҫта ҡурайсы, импровизатор тип беләбеҙ. Башҡорт халҡының йыр-моң традицияларын һаҡлаусы булараҡ йөҙәрләгән талантлы ҡурайсылар тип беләнегеҙ. Милли мәҙәниәтебеҙ йөҙөк ҡашы булған ҡурай сәнғәтен киң халыҡ алдында асып сығарыуығыҙ бөйөк ҡаһарманлыҡ ул. Тыуған районығыҙҙы мәҙәниәтен, халыҡ ижадын үҫтереүгә һалған көсөгөҙ, фиҙаҡәт хеҙмәт юғары төрлө сәхнәләрҙе үҙегеҙҙең сағыу таланттарығыҙ менән тамашасы күңелен арбап таланттарығыҙ республика хөкүмәте тарафынан юғары баһаланды. Һеҙ Башҡортостандың ат ҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре тигән маҡтауға исем лайыҡ булдығыҙ. Матур итеп ошо юбилейҙы байрам итәйек. Байрамығыҙ мөбәрәк булһын. Ысын күңелдән ҡотлайым. Хөрмәтле Мөхәммәт Усман улы, хөрмәтле йәмәғәт, һәр халыҡтың, һәр милләттең, һәр төбәктең билдәле шәхестәре була. Мына шул билдәле шәхестәргә ҡарап, ошо халыҡ, ошо төбәк тураһында фекер йөрөтөргә мөмкин. Мин үҫмер сағымдан башлап, Шағай ауылын ул ваҡытта килеп күргәнем юҡ ине, Мөхәммәт Усман улы Түлебаев тураһында ишетеп белдем. Һәм уны тәүге тапҡыр осратҡас, мин шундай фекергә килдем. Ысынлап та мына Шағай ауылы шундай матурҙыр, ҙурҙыр, һәм Шағай ауылын килеп күргәс, тағы бер тапҡыр инандым. Мына уның холоҡ фиғеле, буй-һынына ҡарап, мына ысынлап та һеҙҙең ауылығыҙ шундай матур урында урынлашҡан, Ҡарата буйында, Рәз йылғаһы буйында. Рухлы кеше беҙҙең Мөхәммәт Усман улы. Мына беҙҙең 1,5 миллиондан артыҡ милләттәшлебеҙ йәшәй ер шарында. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы төрлө сәбәптәр арҡаһында үҙ телен белмәүсе үҙебеҙҙең милләттәштәребеҙ бик күп. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы төрлө сәбәптәр арҡаһында рухы булмаған башҡорттар күп. Ә мына беҙҙең Мөхәммәт Усман улы ул беҙҙең телебеҙҙең бөтөн нескәлектәрен белә, һәм ул бик рухлы башҡорт. Һәм ул рухлы башҡорт булараҡ Европа, Азия, донъяның башҡа төбәктәрендә, ҡитғаларында мына беҙҙең башҡорт халҡының илсеһе булып йөрөнө. Әгәр ҙә ул республикала беҙҙең Белорет районының илсеһе булып йөрөй, ошо Шағай ауылының илсеһе булып йөрөй. Мына беҙ районыбыҙҙың энциклопедияһын төҙөгәндә бик күп шәхестәрҙе күрһәттек. Шул иҫәптән мына Мөхәммәт Усман улы Түлебаев та ошо үҙебеҙҙең энциклопедияға килеп кереп китте. Ул яғни беҙҙең районыбыҙҙың һәм Шағай ауылының данын күтәреп йөрөүсе шәхес. Шуның өсөн Мөхәммәт Усман улы, мин бик шатмын район советы, район хакимиәте исеменән һеҙҙе тәбрик итергә. Һеҙгә иҫәнлек, һаулыҡ, оҙон ғүмер, бәхет. Гел генә шулай тауышығыҙ, ҡурайығыҙ яңғырап торһон, ҡыуандырығыҙ тамашасыларҙы. Ғаиләгеҙ белән матур-матур Йәшәргә, оҙон-оҙаҡ йылдар йәшәргә Хоҙай насип итһен. Рәхмәт һеҙгә, бик ҙур рәхмәт. 100 йәшәгеҙ. Репертуарынан ҡалып ташы. Һаумыһығыҙ, шағайҙар. Туғанлашып та бөткән һымаҡ. Яңыраҡ ҡына килеп Талип Латыпов һәм Абдулғафи Хәйретдин исемендәге ҡурайсылар бәйгеһен үткәреп ҡайтырға насип булған. Саҡырғайнығыҙ, рәхмәт. Бер оло байрам булды бит инде ул. Бына хәҙер бөйөк ҡурайсы, Шағай ауылында тыуып үҫкән бөйөк ҡурайсы тип әйтәм мин аны. Мөхәммәт Түлебаевтың юбилей кисәһенә саҡырҙығыҙ. Рәхмәт, Мөхәммәт ағай. Ярай, бына шаяры булһын әле. Ғөмүмән, шаяр мәлдәренә күп Мөхәммәт ағай менән. Бына ҡарағыҙ әле. 93 йылдар микән, Мөхәммәт ағай менән махсус тапшырыу эшләргә булдым. Хазина тапшырыуы. Ҡараһам, радио бер ниндәй фонограмма, аудиозапистары юҡ. Ҡурайының яҙмалары юҡ. Бөйөк ҡурайсының ҡурай яҙмалары юҡ. Бына ҡарағыҙ әле. Шунан туҡта, иң беренсе яҙманан башларға кәрәк. Яҙмаһыҙ аны тәбиғәткә сығарып төшөрөп булмай. Георгий Мельников тигән тауыш режиссеры ине. Ул өйрәнгән ҡурайсыларҙы әҙерәк яҙала. Ярай, булды, рәхмәт. Алдында һәр сағаның ярты стаканы тора һәм ҡаба торғаны. Һәр ваҡыт шулай булды. Ярай, булды, рәхмәт. Туҡта, мин әйтәм, былай булмай. Жора ағай, мин әйтәм, булманы. Бөтә көйҙәрен дә еренә еткереп, яҙҙырып, һәм хатта үҙемсә кәңәш биреп ултырған булам Мөхәммәт ағайға. Мөхәммәт ағай бына ошо урында ошолайыраҡ, ошолайыраҡ кәңәш тә ала белә. Бына шулай итеп, беҙҙең яҡынлыҡ шунда тағы ла нығыраҡ, яҡынайып китте тип әйтәйем икән. Һәм беҙ аны барып төшөрҙөк, беләгеҙме ҡайҙа? Ушалы районының Ҡарағай күле буйында Уйташ тау эргәһендә. Бына боронғо һалдат маршы уйнағанда, көйө барғанда атҡа атланып килә бит, ҡарт һалдат. Шул урын күргәнегеҙ бар аны. Бар бит, Мөхәммәт ағай. Беҙҙең бәхеткә ауыл малайҙары күл буйында мал көтә ине, һыйыр көтәләр ауыл. Шуларҙың атын алып торҙоҡ. Ярай, ат тыныс ҡына, һалдаты ла ҡарт бит инде, аты ла тыныс. Мөхәммәт ағай килә-килә лә, ошолай итеп ҡарап алам былай шул. Шунан һуң хәҙер бына Хоҙай тигән нәмәкәй, туҡһанынсы йылда Японияла халыҡ-ара Айвака фестивалендә булырға тура килгәйне. Бына шул фестивалдә беҙҙең ҡурайға япон профессоры, бөтә донъяға исеме билдәле этномузыковед Кадзуюки Танимото ғашиҡ булды. 98 йылда миңә хат яҙҙы. Бына 8 йылдан һуң, бына күп ваҡыт үтеүенә ҡарамаҫтан, килеп беҙҙең оҙонко йорттарын тыңлап ҡайтҡыһы килә бит. Мин саҡырыу ойошторҙом Кадзуюки Танимотоға. Килде, алып барҙым өс урынға. Ушалы Абдулла ағайға, Беләреткә Мөхәммәт ағайға һәм Хәйбуллаға Мөхәммәтдин Ҡаҙаҡбаевҡа. Мөхәммәт ағай иҫке йортонда тора инде. Иҫке йортонда тора инде, килеп-килеп, яңы йортон һалып үтеп килә ине, өлгөрмәгән бит. Шунан килеп-килеп унда ҡурайынан ҡаратып килеп, Танимото ғәжәп булды. Һәм әлбиттә, 2000 йылда Танимото бөтә донъя фольклор фестиваленә миңә саҡырыу ебәргәйне. Юлай 6 кешелек команда төҙө. 6 кешелек. Бөтә донъя фольклор фестиваленә. Береһе лә музыкаль белемле булмаһын тигән шарт ҡуйған. Бына ҡарағыҙ әле. Бына мин Әсхәт Хәйернуровҡа яңыраҡ әйттем. Әсхәт ағай, мин Учалыға уҡырға инем. Әсхәт ағай, һин бит хәҙер балалар, нисек анда уҡырға инем тип. Хәйерле кис, хөрмәтле шағайлылар, хәйерле кис, хөрмәтле Мөхәммәт ағай. Бер яҙыусының шундай һүҙҙәре бар. Кеше ғүмере йәшнәп үткән йәшен, ялт итеп бер балҡый ҙа һүнә. Һәр кем ошо ҡыҫҡа ғына ғүмер юлын үҙенсә үтә. Бәғзеләр үҙенән һуң телгә алып һөйләрлек бер генә эш тә ҡалдырмай, ти. Ә бәғзеләр иһә үҙенән һуң әллә күпме эш ҡалдыра, ти. Мөхәммәт ағай, бөгөнгө беҙҙең юбилярыбыҙ Үҙе әле менә Аллаға шөкөр эргәбеҙҙә тора һәм уның башҡарған халҡыбыҙ өсөн, милләтебеҙ өсөн, милли йолаларыбыҙ, милли музыкабыҙ өсөн башҡарған эштәрен һанап китте генә, мең дә бер кистә етмәҫ. Шуның өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт әйтәһем килә. Рәхмәт итегеҙ. Хөрмәтле көн, хөрмәтле шағайҙар, ҡунаҡтар, туғандар, Мөхәммәт Усманович, Фәниә апай һәм һеҙҙең туғандарығыҙ Йәнит Сенсер. Бөтәгеҙ, бөтәгеҙ ҙә хәйерле көн. Менә бөгөнгө шундай матур мәртәбәле сараға ашҡынып, шул тиклем ҙур теләк менән килеп еттем, Мөхәммәт ағай. Сөнки беҙ Мөхәммәт ағай менән Сәрмән музыка мәктәбендә 18 йыл бергә эшләп ташлағанбыҙ икән. Ул ваҡытта Мөхәммәт ағайҙың машинаһы ла юҡ ине, Сәрмәнгә беҙгә килә ине. Буранмы, юҡмы, ҡышмы, һыуыҡмы, ямғырмы, килеп беҙгә Сәрмән балаларына ҡурайға өйрәнеү серҙәрен өйрәтә торғайны. Шулар араһында менә әле бөгөнгө көндә һеҙгә уйнап ишетелгән ҡурайсы, беҙҙең Сәрмән музыка мәктәбе уҡытыусыһы Ғалим Хәйернуров. Мин Мөхәммәт ағайға рәхмәтлемен. Бер дәресен генә иҫемә төшөрөп, әле бына уйлап ултырҙым. Шығай мәктәбе асыҡ дәрестәр бирә, беҙ килдек инде редакциянан. Мин индем Мөхәммәт ағайҙың дәресенә. Һәм ул дәресте беҙ яҙҙыҡ инде, дәрес әкиәт тип. Ысынлап та урок сказка шулай булды. Башлығы Рәмил Сәбирйән улы Шарафетдинов, Шығай урта мәктәбе директоры Исмағил Хәлфә улы Абуталипов, Шығай мәдәниәт йорто директоры Сәғирә Сәбирйән ҡыҙы Ғәлиуллиналар сәхнәлә. Хөрмәтле ауылдаштар, хөрмәтле саҡырылған ҡунаҡтар, бигерәк тә Өфө ҡунаҡтары, ағай, Рәис Алтынбаев ҡустылар килгәндәр бит инде, ололап Мөхәммәт ағайҙы. Бөгөн беҙҙә оло байрам, Мөхәммәт ағайҙың 70 йәшлек юбилейы. Мөхәммәт ағай, ауыл хакимиәте исеменән, ауыл советы исеменән һеҙҙе ошо оло байрамығыҙ менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Һеҙгә оҙон ғүмер, бәхетле шатлыҡ, шулай итеп ауылыбыҙҙың аҡһаҡалы булып, шулайыбыҙҙың данын һаман да арттырып. Һеҙҙе Шығай ауыл мәҙәниәт йорто коллективы, шулай уҡ Гөлнәзирә халыҡ фольклор ансамбле исеменән 70 йәшлек күркәм юбилейығыҙ менән ихлас күңелдән тәбрикләйбеҙ. Әлемгелә дәртле, иманлы булып, ғаиләгеҙ менән татыулыҡта, берҙәмлектә, сәләмәтлектә оҙон ғүмер кисереүегеҙҙе теләйбеҙ. Рәхмәтлемен Сәғирә Сабрияновнаға. Мин рәхмәтлемен Фәлисә Әхмәтшинаға. Мин рәхмәтле, бигерәк тә ҙур рәхмәт беҙҙең Зәлифә Әхмәдиевнаға. Ул арыуҙы ла белмәй, тарыуҙы ла белмәй. Мына шул Алла Тәғәлә оҙон ғүмер бирһен уға. Мин һеҙгә тағы ла бер тапҡыр ҙур рәхмәт. Алла бирһә, бергә-бергә йәшәргә яҙһын, Алла бирһә. Ҙур рәхмәт. Хөрмәтле 75, 80, 85, 90, 100 йыллыҡ юбилейҙарында осрашырға яҙһын тиеп хушлашабыҙ. Киләһе осрашыуға тиклем һау булайыҡ.